9 ay boyu dolgodu, ömürgө meni жолдоду. Бүтүндө жердин үстүндө апамда аядал болгоду. Önümüzde bugün gözük bayramınız kutlu olsun, ömrünüz uzun olsun. Arda'yım onlarımızın, Nurmad'ın kızlarımızın kısmetini geçirelim. Biz alışkınız başarıda жүрген Gülnar akısınızdan geldik. Sizler tarafınızı hesaplarlar. Teşekkürler Meksu'dağı günümüz mağaçeksiz cümlelerinde söylüyoruz. Kayanıcım, sırdaşlarım cebegim, canım apa uzak ömür sürünüz. Sizler için yaşamağa sanasız, sizler için kadam taştan kadarlarız. Акылманым кеңешерим апаке, кеңеши жок, айтмага ийик адамсыз. Обалба чарчабаган жөлөксүз, кыйшайбаган тажапаган жөкөксүз. Айым күнүм мага сизден учачпаган бир өмүргө бакыт берген өлөсүз деп тилектерин алабыз. Бейиштей болуп орногон, бир келген жалган өмүрдө апамдай жылуу болбогон, апамдай сулуу болбогон. Жалгызым жаным жан апам, бир сизде мамы калакан. Эненин жаны боздорбой, баланын жаны балапан.
asker canım cürelere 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 Balaligim berge asker canım cürelere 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 Gülüm menge, özüm diyeceğim bir kurginin kaşık ol, ona uzandı. Gülüm dip kana, gülüm dip kana, cidarına karayımın gülüm dip kana. Gülüm menge, özüm diyeceğim bir kurginin kaşık ol, ona uzandı. Gülüm dip kana, gülüm dip kana. Özüm bilirsin, Seni bilirsin bulama Seni şu tanrımın gidara Kınama dinara dinara Seni bilirsin bulama Assalamualaikum tuğanlarım, karınızlarga tinçlik amançılık olsun. Eceme bugünkü tuğan gününde şundan sonra daim asker için köpten köpten karınızlarga tinçlik amançılık yaxşılıklar olsun. Kızlarının bizim baktığımızda her daim aman olsun. Tinçlikta, amançılıkta, yaxşılıkta görüşüp yürüyük. Ey Xuda, köpten köpsürün ecemliğine şifa verin, derdine dava ver. Kızlara, nevrilerine, dua muruklar, bardığızda, kıyman rızkı, mirah ver, sabır kanat ver. Her daim yaşlıklarının üstünde yürüyük. Amin. Bir tuğanla bir tuğan büyük Bir tuğandı bir tuğan sürük Adaşsan yolda aldırmay Her kaçanda canımda Ömrünüz ömrünüz uzun olsun, densolunuz şın olsun. Kızlarınız yaxşılığını görüp, eseneman bizim baktığımızda yürüyelim. Şu tuğan gününüzdeki çapılak yürüyüp dedik. Yani yaşlılığını basıp dedik. Biz yürüyüp basıp yürüyünüzde görelim. Bir tuğanla bir tuğan büyük Bir tuğandı bir tuğan sürük Hurmatlı canakım var. Ezeler, bizim tuğan gününde, şimdi soğukta bu, onun aşağıda, şoyumuz günde yürüyüp oynamız çok kendiniz. Sizlerge de abartınızda tabii soğuk ağlarım, ruhanızda, şeyde, şuydu, toyları bozduruversin.
күнүңүзгө себепкер болуп бүгүнкү күнүңүздү шаңга бөлөгөн, алыста жүрсө дагы сизде бүгүнкү жүзүңүзгө жылмаюу тартылган, жаштык тартылган кызыңызга апатаңызды берип, жана да өзүңүздү дасторконуңузду сыйлап келип отурган эже сиңдилериңиз, досторуңуз келип турат. Ошого да ыраазычылыгыңызды айтып коюңуз. Гүлнареге ак бата бериң дейт. Шол неме кыпты, шол жөнөттү буларды. Кандай кылып сал өзүңүзгө? Сондай кыш керек. Рахмат Гүлнара. Эсен аман жүргүл. Жакшы иштең. Биринчиден толук жакшылыкта көрүшүңүлөр. Кандай кылып сөйсөң? Эсен аман жүргөн бала чакаң менен. Көп жашаң, ушул кыздарыңыздын бактысыга, кыздарыңыз муну уюштурганына караң. Эч кимге мындай мишкалар, коенектер келип куттуктаган жок. Шаардын эң алдыңкы рекламада жүргөн, куттуктуу, салтанаттуу майрамдарга келип жүргөн, мына өзүнүн бир керемет кийимдери менен бардыгыбызды сүйүнтүп отурат. Сизге ден соолук, кыздарга бакыт, узун өмүр, тапкандары баракалуу болсун. Жаркырап жайнап жүрө бериң. Бүгүн сиздин туулган күнүңүз. Куттуктайбыз. Аллахым бардыгыбыздын рызкыбызды бекем кылсын. Ден соолугубузду бекем кылсын. Тапканыбыздын бардыгына баракасын берсин. Кыздарыңызга рахмат. Көрдүңүзбү, Гүлшадат карап отурат сизди. Бир эле тыкылдаган туфлини кийгизгеле көчөгө чыгарып берсең болду эле. Карасаң, Кудо кааласа. Дагы аз гана калды, 1-2 айда уже жакшына болуп басып каласыз. Сизге ден соолук, кыздарыңызга ийман рызкы, тапкандарга баракалуу берсин. Ушу сизди куттуктап келген бардык бир туугандарыбыздын үй бүлөсүгө ынтымактык, өздөрүгө бекемдик, кубат, ден соолук, дайым жаркырап жайнап, бири-бирибизди урматтап, сыйлап, ушундай жакшылык күндөрдө бирге жүрөлү. Бирге жүрөлү. Аллахым бардыгыбыздын ниетибизди түз кылсын, иманга бай кылсын. Сиздин өмүрүңүздү узун кылсын. Сизге куттуктап келген кыздарга өтө жакшы ийгиликтерди каалайбыз. Дайым ишиңерде тапканыңарга барака берсин, өзүңөргө ден соолук берсин. Жүзүңөр жагып, ойноп күлүп ушундай салтанаттарды эле жүрө берсин. Амин. Айтканыңыз келсин. Мен келген бүгүн жашоого, уктап бар жыл сайын